Awng padang lu ai shaning nnan rai u ga, ngu yawng hpe kyu hpyi shakram dat nngai. 37 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 5. Na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin ya na rin dai. Roma laika, daw kaba 8, daw kaji 36 kaw na 37. Na a jaw e anhte shani shagu sat kau ai hkrum ga ai, sat na san da ai sagu hpe zawn, anhte hpe nawn da mi ai, nga nna ka da nga ai hte maren, tsinyam tsindam, asu asam, zingri zingrat ai, hku hku hpang gara ai, singgu krin ai, shoi hpa hkrit hpa hte ri nhtu hkrum yang she, jahka kau lu na myit ni? N rai law, anhte hpe tsawra nga ai wa a majaw, ndai yawng hte hpe anhte grau nna hkap dang kau lu ai ni rai ga ai. Karai Kasang a chyeju marang hte shaning nnan de nhtoi mali ya ngu na kabye sit shang lu saga ai. Matut nna awng padang lu ai shaning ting hkawm sa lu na matu, ninggam lagawng hku na mungga hte n-gun jawm la sa wa ga. Langai, Yehowa hpe lam shagu ap chye ra ai. 1 Samuela laika, daw kaba 26 hpe yu ai shaloi, Dawi a Yehowa hpe ap ya chye ai lam mu lu ai. Shawlu gaw Dawi Yeshimun taw tap na Hkila kawng e makoi nga ai hpe chye ai shaloi, masha 3000 hte rawt tam sa wa sai. Dai lam hpe Dawi chye ai majaw, Shawlu dap jung ai shara de du sa wa nna, hpyen masha grup yin shinggrup ai leng dap ka-ang e yup nga ai Shawlu a baw nhpang na ri hte ntsin namtau hpe sha la nna bai wa mat ai. Dawi a hkam la ai lam gaw, Yehowa namman jaw hkam ai wa hpe kadai mung n hkra ai sha, Yehowa hta ap da ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, 1 Samuela laika daw kaba 26 daw kaji 25 hta, "Ngai sha Dawi e, nang a nga nit ga law, rai mung rai lu nit dai, dang mung dang lu nit dai," ngu nna hpyen wa Shawlu a shaman ga hpe pyi hkam la lu nga ai. Dai zawn, anhte sak hkrung lam hta mung, hpang kaw na hkan shachyut tam kayin nga ai mungkan hpyen ni law law nga ga ai. Dai lam ni hpe Yehowa hpe ap let galaw hkawm sa wa yang, awng padang lu ai shaning ningnan hpe madu lu na rai nga ga ai law. Lahkawng, Hkristu a majaw hkap dang lu ai. Roma laika daw kaba 8 daw kaji 36 daw hta, "Na a jaw e anhte shani shagu sat kau ai hkrum ga ai," ngu ai ndai chyum ga gaw, 44 lang na Shakawn Kungdawn laika daw kaji 22 kaw na ga si rai nga ai. Karai Kasang a ntsa sadi dung kangka ai lam hpe tsun mayu ai lam re. Shani shagu anhte na myit masin n kaja ni hpe sat kau lu nna, mai kaja lam de anhte hkawm sa ra nga ga ai. Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe anhte ni ra marin katsit ra nga ga ai. Hkristu hpe kamsham ai ni tsinyam tsindam, asu asam, zingri zingrat, hku hku hpang gara, shoi hpa hkrum ai rai timung, dai Madu hte awng padang lu na rai nga ga ai. Dai zawn padang dip lu na madung gaw Yesu Hkristu a majaw rai nga ai. Dai re ai majaw, shaning a Madu Yesu Hkristu a jaw e myit dik simsa lam, n-gun atsam ningnan hte awng padang lu ai shaning nnan de, dai Madu hte rau hkawm sa wa ga law.